Niye bu kadar düşük bir şeyle geldi? Alkışlasak mı, alkışlamasak mı oldunuz ya? Her zamanki hallerim. Hoş geldin Neslihan. Su niye alkışlamıyorsun sen? Aa, bir dakika. Su. Sevmediğim bir insana alkışlamak istemiyorum. Alkışlamak zorunda değiller zaten de o merak bariz ettim bir ama yani, şekilde çok net durdu. bir Tavrı tabii belli tavır olduğu koydu. için Seray da çok normal olarak bunu soruyor tabii ki. Ben de hepimiz burada, daha doğrusu sen bilmiyorsun galiba, ben bir şeyler duydum da neyse. Onun için de biraz haklı buluyorum alkışlamamasını. Senin de o çıktığında alkışlamazsan seni de haklı buluyorum. Olabilir. Neyse o konulara şimdi girmeyeceğim. Öncelikle bir gözümü çok tırmalayan şeyler var. Bir kere ayağını bir düz tut. Niçin o ipin üzerine o çorabı giydin? Ya benim kendimce bir batıl inancım var o yüzden. Böyle bir hakkın yok. Böyle bir şey gelemezsin. Geçen O de çorabı vardı. onun efendim Geçen de vardı ama gördünüz. ben görmedim böyle bir şey. Yani takıyor. şey de ya herhalde gözünüze çarpmadı. Ne? Hiç görmedik Çorabın biz onu. içinde miydi böyle? Evet böyleydi. Hep çorap çizme giydiğin için. Bence Hayır, çorabın vardı. içinde, bence çizmenin içinde falandır. Vardı. Mavi Hayatım o elbisemde. öyle olsaydı ben burada direkt onu söylemiştim. Fark ettim. Mavi elbisemde vardı. Gerçekten vardı. O zaman yine ayağını böyle arkaya sanırım herhalde aldım. şöyle hep böyle durduğum Ben için o zaman bunu görmediniz. fark Sen fark etmedim. etmemişsin Evet. hayatım. Hep öyle durduğum Eğer için. öyleyse de bir kere senin üstüne oturmayan bir elbiseyle geldin. Buradan değil mi? Kolları bir kere bol. Senin üzerine olmayan bir elbise. Boyu evet senin boyun. Modeli evet güzel. Ama kadife hem büyük olmasından dolayı hem de seni kalın göstermiş olan bir elbise. Çanta olmayacak bir çanta. Yani o Gümüş renginde bir tek bu nasıl vardı. buldun o onu? yüzden. Nasıl? Gümüş renginde bir tek bu vardı. Bir de Hayır, bir de parlak olan vardı. hayır, bununla dore, lame çok yakışır ama bu kadar demode bir çanta değil. Ya bu çanta bunun 10 sene, 12 sene öncesinin çantası. Bir kere topuk boyuna bakalım. Yan dön. Sanki çok uzun boylu bir kızsın da böyle alçak bir topuk giyiyorsun. Daha yüksek. Ya nerede ya buraya gelen o İspanyol güzeli kız? Nerede? Ne oldu sana? Unuttun hangi platformda yarıştığını, rakiplerini unuttun. Takın nerede? Yetiştiremedim onu. Yapamazsın. Böyle bir hakkın yok. Hele final gününde asla böyle bir hakkın yok. Senin Son bir kaçıncı dakikada haftan? çantayı aldım. Senin böyle bir hakkın yok. Bak senden sonra geldi. Betül aldı yürüdü gitti. Hepsinden sonra geldi. Arap atı. Açık ara. Benim için şu anda programın genel olarak final günü olsaydı, doya doya moda programının bir birincisi olsaydı, bana göre çabasıyla Betül olurdu biliyor musun? Bu kadar da açık söylüyorum. Betül bu programın birincisi çıkardı. Bu kadar. Kemal. Gülşah'ın söylediklerine bozuldun mu? Yok hayır. Yani seninle ilgili söylediklerine. Ya saçmaladım şu an ben de artık farkındayım. Hayır, bozuldun mu, bozulmadın mı? Evet yani Bozuldun. biraz evet. Tabii ki bozulabilirsin. Ne oldu? Şöyle ki Gülşah Hanım dobra. Evet Demek ki doğruyu söylüyor. kesinlikle. Ve bozuldun. Şahsi bir şeyim yok sizle biliyorsun. Zaten Seni şimdi de çok herkesle ilgili seviyorum. bir fikri var. Tek tek okuyorum. Evet. Kemal Bey net. Evet. Seray Hanım ayna. Uğurkan Bey dünya tatlısı. Jüri hakkındaki düşüncelerin. Evet. Ferda Nur kötü kalpli. Ne kötülüğümü gördün çok merak ediyorum Bak şu mesela an. şunu yapmam bile. Hayır yani hayır ben emin ol. sana ne kötülük yaptım altını doldurur Ne musun? kötülük mü yaptın? Burada ağızlarına takmışlar Kötülük kötü yaptın kötü demiyorum, kötü. kalbin kötü. Siz meleksiniz Kalbin kötü maşallah olduğunu ya. söylüyorum ben sana sadece. Ben çok iyiyim iyi olmam gerektiğini size Evet. kötü olmam gerekiyor demek ki. Aynen. Ne kötülük yaptım Herkese altını öyle dolduracaksın. yapıyorsun. Kötülük Hayır yaptın ben bir şey demiyorum ki, kalbin söylüyorsam kötü diyorum sana. altını dolduracaksın. Kalbin kötü. Neden? Kalbin Neden? kötü. Neden? Kalbin kötü. Bir Sen neden kimseyi söyle. sevemiyorsun ki. Bir neden söyle. Sen kendinden başka kimseyi sevemiyorsun. Neden? Bilmem. Suyu çok seviyordum. Şimdi Ay sevmiyorum. Ferda Sündüz'ü Nur, ne yaptı seviyorum. sana? Ne yaptı Ne sana yaptım Neslihan? altını doldur Sürekli diyorum bir, ya. işte bir kışkırtması çabasında, sürekli bir kötüleme çabasında. Sen sürekli değil bir misin? üstün çizme çabasında. Bu ne demek ya? Bir metre hiç. Ne demek Kemal Bey? Kısa boylu diyor. Gülşah Evet, senin kısa lafın boylu değil mi? demek. Gülşah'ın Hayır. lafı ona kim dedi Evet ki? bana Ya uzun söylüyor. zamandır Onlar söyleniyor söylüyor. zaten. Aynen. Bir Peki metre Gülşah Hanım da mı sıfır, kötü o bir zaman metre. Ne yani? demek Bunu yani? kullanan kötü mü Onu oluyor? Gülşah Hanım bana söyleyebilir çünkü yani ben ona bir şeyler bir dakika. öğreniyorum. Gülşah Bir hakkında şey bak, söylemiyor Şu an onu. inanılmaz sinirleniyorum. Niye sinirleniyorum biliyor musun? Gülşah öyle bir şey söylemiyorsun. Şimdi hayır, geçenlerde dün ben backstage'e girdim.
Orada şöyle bak, bak hakikaten çok, dün de çok sinirlendim. Şu anda da şu an bana ikinci bir gol geldi. Kızlar, yani bu golleri lütfen bana atmayın, yürümeyin de. Çünkü kıyafet yorumları yaparken diyorum ki, şimdi sen çok boylu bir kız değilsin ama bunu giyersen daha boyun uzun olur. Ama sen bunu böyle yaparsan bu olmaz. Niye olmaz? Şu anda kendi boyundan daha da aşağıda gözüküyorsun. 1 metre hiç santim gibi gözüküyorsun diyorum. Bu da bir espri ve buna gülüyoruz falan filan. Evet, Kötü aslında de not alsa aşağılamak böyle. adına söylemiyor. Ama Asla, şimdi hayır. kalkıp Ferda Nur sana dönüp diyorsa ki sen 1 metre hiç santimsin diyorsa öyle evet demedim. burada bir kötü niyet var. Öyle demedim. Böyle bir şey dedin mi demedin mi? Dedim. Hayır, boy olarak demedim. Dedin mi, 1 metre demedin mi? santimsin demedim. Dedim. Ne diye dedin? Bir dakika Neslihan, ne diye yorumunda dedin? bize gösteriyorlar ya hani Neslihan şunu giymiş bunu giymiş Evet. diye. Onu da söyledim. Bu ne zaman oldu? Eski bir konu değil mi bu? Yeni Bu bir yeni konu bir mu? şey, bugün Şimdi yaşanan ben bir bunda şey bir değil. iyi niyet Yok, aramıyorum. yaşanan bir Şimdi şey bu değil. genel Güçlü olarak- olur dediği genel için Bir saniye söylüyorum. arkadaşlar. Dış ses sürekli alışveriş sırasında kızlarla muhabbet ediyor ya. Bugün de Neslihan'a tek tek işte jüriyle ilgili fikirlerini sormuş. Okuduğum gibi. Evet. Ve yarışmacılarla ilgili fikirlerini sormuş. Evet. Ferda Nur için kötü kalpli, Su için sinsi demiş. Hayır Ben benim zaten sinsi değilim. Benim her Yani şeyim bu bugün ortada. özel değil, Senin genel de her algı bu. şeyin Genel algı. Evet, Genel evet, algıdan evet. bahsediyorsun. Aynen. Buyurun. Hani dedi ya altını doldur Hayır, diye. Ben evet, o yüzden benim söyledim 1 metre bu içi bir söylüyor metre diye. santim Sürekli dışında böyle. altını Sen doldur. kısasın ya canım. İşte şöylesin ya canım. Böylesin ya canım. Senin işte boyun Sen yok de ya canım. devede de Hep boy bu var şekilde. diyorsun. Hep böyle. Evet ben de bunu söylerim ama sen Benim bana lafıma bunu karşılık söylersin. mı? Neslihan'cığım çok oynuyorsun Hiç ya. alakası Ama yok. oturma O sana en biliyor oyuncusu. musun? Dedim Bu deyip de demeyen hanımefendilik sana sensin. oturmadı tamam Dedim mı? deyip de demeyen Sen sensin, boşuna merak oynama canım etme. orada. Neden Ben sesin hiç boş yavaş çıkıyor oynamıyorum. Neslihan Merak burada? etme. Bas Efendim? bas bağırırken arkada. Sen neden hak ettiğin sesin için burada? ben sana Neden bas hak bas etti? bağırıyorum. Neden Üst hak üste etti? konuşmayın lütfen. Söyle, Emin niye hak misin? etti ve söyle. Söyleyemeyeceğin şeyler altın dolduramayacağın Ben şeyleri söyleyemiyorum. Dilim söylemeyeceksin varmıyor tamam merak mı? etme. Aynen. Kesin Dilim öyledir. varmıyor. Birine Bana her yok şeye varıyor. Ferdanur kötü yok bilmem ne. Herkes burada iyi. Kötü kalplisi. Sen iyisin bir Bak, bu ben yüzden kötüyüm. kötü Ben kalplisin. iyiyim. İyi olması gereken iyiyim. Kötü olması gerekeni Biz hiçbirimiz kötüyüm. göremiyoruz. Su Demek ki dışında senden bir kötülük kimse senin görmüş. Sana iyiliğini kötü görmüyor. davranıyorum. Suyun dışında senin Sevmiyorum. kimse iyi kalbini görmemiş. Suya sinsiyi geçtik. Hayret bir Tartışmanızı şey ya. yaptınız zaten. Eylül için Boş tatlı boş iş demişsin. konuşmalar. Evet. Tatlı, Sesi sempatik çıkmıyor birisi. ya ondan laf söylemedi ona. Betül için masum uyanık. Bunu anlamadım. Biraz açar mısın? Şimdi çok masum bir insan cidden hani sürekli böyle her şey dilinde. Bunu zaten söylemiştim röportajımda. Ama şimdi şeydir mesela Betül, biz bir şey konuşuyorsak eğer 2 kişi bir şey konuşuyorsa Betül şurada bir iş yapıyorsa anlat kabartır anlat. diyorsun. Hep böyledir mesela uyanık. Tabii bu ama bir kadar an insan içine nasıl sıyrılacağım? Şu an Her mesela hikaye şeyde etme, kulağım doğru çünkü. köpeğim, kulağım olması lazım. Her şeyi bilirim ama bilmem. Duyarım İşte yani duymam. o Bak şekilde bu da iyi elini niyetli koy. bir yaklaşım. Yani kalbi temiz ki bunu söylüyor. Akrep çalışıyor orada. Aynen. Evet, dedi. Betül büyük Tabii. gözlemci. Evet. Yani orada sizin atıyorum 2-3 kişi şurada takılıp bir şey konuşuyor olsanız Betül şurada olsa bile sizin ne konuştuğunuzu çözebilir. Zaten Betül Bugün Pandora'nın mesela kutusu gibi. Emel Her şeyi yazışıyordu. biliyor. Bugün kahvaltı yapacağımız zaman Emel telefonda başka bir masadaydı. ayıp Üstümüzde yani kavga yaptığı. ettikten sonra. Gözden Ondan değil. sonra Emel'in arkasına Betül böyle gizli yaklaştı. Bunlar beni gaza telefonu getirdi. yaptı. Suda aynı video çekti. Gözlemcilik değil canım. Betül'ü O bir terbiyesizlik. saf, temiz ve kötü niyetsiz buluyorum. Bir kötü. Kendi fikrim bu. Yani. Bu benim fikrim. Kimseyi bağlamaz. Sündüz için işine gelirse Sündüz. Evet. O nasıl geldi ki oluyor? ben de Ne olacak? şöyle söyledim ben dedi. Anlamak istediğimi anlarım, anlamak istemediğimi anlamam Aynen dedi. öyle. Ben de bunun için Biz de söyledim. Ben ne Neslihan'ı zaman böyle tanımlamak bir şey istiyoruz söyledim sırayla. hatırlamıyorum. Şimdi Sündüz gerçekten bu cümleyi kurdu mu? Kurdu evet kurdu. Ben işime geleni anlarım, işime geleni anlamam mı Aynen. dedi. Ya yoksa ben niye böyle bir cümle söyledim ben kullanıyorum ki? hatırlamıyorum. Odada. Hayır Yok. söylemedim. Odada söyledin. Cidden Sen İnci zaten Kötü bir söyledin niyetle kayıtta söylemedi. böyle söylemedin Dedi ki ben ben bir şey. ben çoğu şeyi anlıyorum dedi ama anlamamazlığa da vuruyorum dedi. Yani Hayır bunu böyle söyledi. bir şey Her şeyi söylemedim biliyor ben. zaten. Bilmemezliği var. Konuşma benim Anlamadığında- yerde ya. Hatta söyledin kaç defa benimle konuşma. Doğruyu söylüyor Benimle çünkü şu an konuşma Esra. dedin, kendini konuş. Orada hiç cici oynama yani. Allah Allah. İşine geleni görüyorsun, biliyorsun işine gelmedi Benimle biliyorsun. konuşmak istemiyorum dedi. Ben seninle konuşmuyorum, fikrimi söylüyorum. Fikrimi Her sende şeyi çok kalsın, iyi biliyorsun, sende ben anlamıyor. kalsın. Ben anlamıyor. Her şeyi çok iyi anlıyorsun. Emel için de tehlikeli demişsin. Evet. Çok tehlikeli. Tehlikeli bir kadın. Kendi de söyledi. En büyük İki yüz rakipleriyim var. o yüzden. Neyle rakipsin bize? Ay sen bir İki sus, yüz kiremit su. O zaman Su senin için söylediği şeyle ilgili bir
sinirlendin hepiniz haklı olarak. Sizlerden de kısa kısa Neslihan hakkındaki fikirlerinizi rica ediyorum. Adil olmak zorundayım. Tabii ki de olabilirsiniz. Dün problem ben de böyle bir şey söylemiştim ama arkadaşlara tatlış kelimeler kullanmışım. Mesela Neslihan'a dallı güllü demiştim. Çünkü sürekli çiçekli elbiseler giymeye bayılır. Ama böyle saçma sapan terimlerde bulunmamıştım. Neslihan da Ama aklıma öyle burada bir sen Emel'den bile geliyorsun. daha iyi oyuncusun tatlım. Hiç alakası. Aa, Yine senin benim yanında oyunculuğuma değil, laf merak geldi. etme. Sırayla Değil. Betül, Hanımcık Neslihan. Teşekkür ederim. Ferda Nur. İçten pazarlıklı, saman altından su yürüten, özgüvensiz. Ay 3 başka. cümle oldu bu. Evet Emel. Yanar döner. Akıllı. Akıllı. Benim için akıllı, evet. Sündüz. Tehlikeli. Tehlikeli. Evet. Neslihan'ın Emel için Teşekkür ederim. kullandığı Rica ederim. Afiyet olsun. sıfatı Sağ sen ol. Neslihan Hep için birlikte. kullanıyorsun. Neslihan sana geleyim yeter artık. Rüzgar gibi geçti diye bir film vardı. Yaşınız yetmez izlememişsinizdir ama İzlemedim. hepinize tavsiye ederim. Orada bir sahnede kadın nasıl şık görüneceğim, nasıl şık görüneceğim durumu da iyi değil. Duvardaki kadife perdeyi alır, yırtar, diker ve muhteşem bir elbise haline çevirir. Tabii bu çok 1920'lerde falan geçtiği için çok gösterişli bir elbisedir bu. 2020'deyiz. Saks mavisi bir kadife kumaşı üstüne dolamışsın gibi duruyor. Ne bir kup var, ne bir kalıp var, ne bir zerafet var. Çok üzgünüm ki ben seni severim bilirsin. Teşekkür ederim. Elindeki o simli çanta Şunu şöyle saklayayım ben. bedavaya verseler takılmayacak türden. Keza ayakkabıların. Saçın özensiz. Yani olduğundan daha 2 beden büyük gözüküyorsun. Dediğim gibi saks mavisi kadife kumaşı alıp bedenine dolayıp iğnelerle tutturmuşsun gibi oluyor. Fiyat verdin mi? Yok vermedim. Ver. Söyleyeyim. Ayakkabılarım 150 lira, elbisem de 150, çantam 35. Takım yok Teşekkür zaten. ederim. Ben teşekkür ederim. Neslihan, şimdi elbisenin rengini sevdim. Parlak kadife bir şey kullanmışsın ama üstüne büyük buldum. Zaten Gülşah bunu söylemişti. Elbisenin boyunu sevmedim. Belki daha bir üstüne yapışık, düz inse miydi? Makyajın olmamış. Küpe yok. Burası boş kalmış. Elbisenin boyunu sevmedim. Ayakkabı, çanta hiç sevmedim. Yani parlak bir kadifeye bir de simli, yanar döner bir şekilde bir o uyumsuzluk var. Peki, teşekkür Teşekkür ederim. ediyorum.